Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Muhajirun, Muhajir Lear Kanor báiyain ól, acá gorí de onora ze ziyót asó yót Allar rahmote bála asó, Allaye onorare sóhi salamot rakók. Aijja Mokka Córifor mazé ekka ekka zor der, batac ó bar, mousum beci cúndor. Hotábattá tura mora hoito mone hoó, onora golti óile maf goríba, sóhi óile Alla dua goríba. Ki hoito gile, e video zibá ya ARSA Alekinor torfóttu zibá Mufti Azam Maulana Mustak Sheikhul Hadis sáb, barakallahu fi hayati wa hafizahullah, bair goijjé aijja 13 tarikor dina. Fura fúnilam, beci cúndor laiggé, kúci laiggé, fura detail hoói félaiyé. Añárattú cómor entezar gorón accíl, hone maijjé, hone no mare, houwa cóhid óiye, houwa ki óiye, iín añára zazar bade kolfona goijjí. Te íba uggúa ARSA Alekinor zimmadar hísabe ziyán hoiyé yían añárattú biccác gorá foribó, ekin raká foribó. Ar íbaye íbar sówane háyat hoilé mazir háyat ziyán asé yíanor mazé uggúa manúic zodi Kuran hádis, hás gorí hádis muháddes sáb, Bormar decór bútore Arkanot tákiyone Merullar madrasa, oinno madrasar mazé 40 bosór zodi hádis doros diyé óile, íbar hotáre añárattú biccác gorá foribó, kiyá íba zani fúni misá hotá no hoibó de yían añárattú biccác. Toi hotá hoitó saidde ki, Allaye taráre hefazot gorouk. Aññí uggúa sádharon Ruáingga, onorár muúntu hotá hoóir. Aññí ARSA Alekinor zimmadar ó no, membar ó no, sádharon uggúa maincé hoóidde. Ki bóli hoitó gile, ó bái, aññí 50 gurufot haçi daçi así, eçé hodún guruf beci deri óite así, dustó ahbab ókkolor hátile táki, hotábattá no hoói, nam diyé de bagor nam, gurufór nam Bakeri. Kintu kec nái de folanar bagor nam hoóde, nam de no dórir. Kec nái de folanar bagor nam hoóde, éilla guruf inor mazé saitó gile fil miya samaniya tisin zedún manúic asé, guruf in cúde maincór gibot goríbolla de, maincóre etek goríbolla bóli banaiyé banaiyé. Tarár mouzu hadaf gurufór nam loi beci dure. Nam dóri no hoóir aññí, dilor dukkór bútore hoóidde. Aññí hoitó saidde, ó bái, tuñí de nam mastor, moloi, injiniyar, dhaktor diyéne raikkó, tuáñre tuñí hoór, tuñí hotá hoódde ín sáñzer né, tuñí siyasi bec buzódde né, ar tuáñre koumor etek goríbolla de, koumoré tonkid goríbolla, koumor gibot goríbolla tuáñre hone ejazot diyé de? Ar náki añárar Busidongor elakattú MP Suleman sáb edde, injiniyar Abu Taher sáb edde tuáñre bút diyéne banail de, ói kissú de folana parti, folana parti, zedún parti uçé unor tonkid goríbi de edde, eselalla no, cúde tonkid goríbi de, hóraf hobi de, gom man no hobi. Cótkara añára Cékul Hádis sábe 80 gom hoódde óile, 20anor uzu añára saón mani, hailla nur fattór kilai mesal dil duwa, uggúa óilde mas hóri zibáre faní hóri hoó añárar zubanor mazé, ar uggúa óilde hawa. Mas hóri háde taza taza mas dhum mari dóriyone, ar hawa háde uzu di diyone foñsa gola, beggúnore dhakiyone há. Toi tuñí ki mas hóri náki faní hóri? Yíane no kulaile arekkán hoói. Hozorot Ali Korim rodiyallahu taala anhu ye hoóilde, uggúa hádisor mazé, maincé bóle, ze manúic bóle maincór gibotor mazé fore, hóraf boyan gorar mazé fore, íba bóle masir dhoil. Masiye fura gaar mazé gom ziyán asé yíanor mazé no boiye, hosra zagat aiyé boiye, yíanot age mute, yíanot há. Toi tuñí ki masi óila de, náki tuñí ki hawa óila de? Tuáñre hone ejazot diyé de, tuñí endilla gorí ene tonkid goró de? Aññí nam dóri no hoóir. Fúnot hon hon bála bála manúic ókkole hondilla gorí tonkid gorór. Tuñí beça kuwalaile, tuñí bála manúic óile, íbaye Cékul Hádis Moulana Mustak sáb, Bormar honó hañsat, noóile Bangladecór hañsat, tuáñra hoóde éilla eriya, honó hañsar mazé éilla uniform findiyóne, ek dinor rait tuáñr ayacittú neelaiyóne zaitté agó sai, faro no sai. Bormar tabbe hoiba, Bormar dalali hoiba, Bormar Bormar hókumot loi drama gorí ítara gorédde hoibá. Tuáñr zannan tuñí zaibolla drama goríbolla zaiba né, oinno kessú diba de. Dóra bóle bout di félaiba, toóu tuáñr zannan tuñí nodiba. Toóu tuñí areggúa maincóre hóraf hoódde, tuñí gom ham honnán goijjó, arekkán dahó sai. Tuñí gom ham honnán goijjó, ítarattú ar bála ham honnán goijjó. Nize farór gom ham ítarattú ar goijjó, añára yó tuáñre sáñt diyum, tuñí gorí aiyó na. Ar zodi no goró de óile tuñí mator din mata háçer né, mukór mazé pelastar lagaiyóre boói táko na. Eén ekkán sóos ham noó toó yían. Ziyán ítara gorér, añáttu aññí hoiddé añár héçam nái, añáttu aññí ze aicir mazé, ze dec ziyánor mazé Allaye añáráre sóiyi salamot raikké, añárar hókumote añáráre ador goré, kintu endilla adoijja cómot de adoijja zaga iínottú félaiyóne, endilla murár mazé, dhoror andazor mazé, zanoré di félaibolla. Cómot de adoijja zaga iínottú félaiyóne, endilla murár mazé, dhoror andazor mazé, zanoré di félaibolla bóli añáttu mone nohór. Toóu tuáñttú mone hoór né? Tañí te ítara nohoór. Toóu tuáñttú mone nohoilé, ére zaiyóne ítara fúañti sáñt dibolla mone nohoilé, foittó din beinná fazar mazé uçíyone, beinná óite loite dóri moorottú fán tuñí bála bála gurúfor nam di diyéne, gurúfor mazé hotá hoó din ónne. Tuáñrar gurúfor mazé ze gurúfor nam nodóri, ze gurúf hínor mazé matitó mone nohó de, tuáñra mato din fúinto mone nohó de, nofúni de, hínor zuab nodidi. Noóile mati zeddúr hóraf óileyo, futi gaitta abas óile aññí no mati. Ge hoiddé mati no zainleyo tuáñrar zuab hín dibolla toiyar así. Kintu matitó mone nohó de kiyólla? Mone nohó de tuáñrar dil loi, añárar dil loi, tuáñrar nozoriyar loi, añárar nozoriyar loi no bone de tolla no matidi. Hotá buijjó né? Toóu tuñí ekkán bála ham gorí no faillé, ítarattú ar bála ham gorí no faillé, tuñí ítarare hóraf hoón. Aijja ítara beggín hóraf goijjé. Manilam tuáñr hotá loi. Beggín hóraf goijjé, Borma hókumotor dalali yó goijjé, Borma hókumotor loi dharama yó goijjé, decó báñgi félaiye, rifuji kempot manúic beggún loi ainné, beggín ói tuáñr hotá buzí manilam. Toi aijja 5 bosór ór ítara 9 Októbor óile 2016, 5 bosór ór. 5 bosór baade tuñí hon farti loi tíaiyóne tuñí gom ham honnán goijjó? Maincór sodana de gibot baade tuñí gom ham honnán goijjó? Añáre ekká dahái do na. Ó, añárar uggúa bála elemdar maincé nam nohoóir, hoóil duwa, añárar Ruáingar hálot bóle, endilla de, nize naháiyum, nize nogoijjum, ar zonoré háiteyó nodiyum, ar zonoré goitteyó nodiyum. Añáre fona kela eraiyóne sabai, galor bútore gálai diya uruttú háiyum de. Arkanor azadi endilla né, fona kela eraiyóne ítar foicá dile ói, tuáñre sabaiyóne hábai dile, tuñí honó moittá zillóiyóne, theliyóne feçor bútore gálai diba de yían né. Tuáñr aholor mazé ki kuñure muitté de náki bilai muitté de? Hotá hín hoódde. Allaye tuáñre, añáre, beggúnoré, zedún Ruáingga musolman báiyain asé, beggúnoré buzíbolla toufik douk. Ítarattú golti ór, añára noó, noó, ítara zeddúr fare eddúr sudarar. Ítarattú hókumot asé, ítarattú ziyól asé, manúic zuún ítara fúañti ham goré, úne golti goillé, úne de tuáñre dán nosoléri. Ún de honó baáror manúic noó. Yián buzá foribó toó. Ar añárar muúntu giyé de fati guzori giyé de, meçir mazé goillé de, zominor mazé goillé de, asmanor uçé de fati únottú no accíl golti, cúdu ítarar ní golti dóradde. Baki hotá bicí lamba ói giyói, onorá dua goríba, Allaye añáráre hefazot gorouk, báiyaindóre hefazot gorouk. Allaye añáráre gomman buzíbolla toufik douk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.